to partnerstwo jest reprezentacją jednej branży, można powiedzieć, czyli organizacje są jaki pogłos. Partnerstwo. Nie, jeżeli to jest rzeczywiście zaciekło, to zastąpi. Natomiast partnerstwa są lepsze, są bardziej sprawne, jak są wielosektorowe. One naprawdę wtedy wnoszą, bo i zaraz też na tych slajdach Wam to pokażę. Ale zanim pokażę, ponieważ trudno mi wyjaśnić... O Irlandii. Proszę? O tej Irlandii. O tej Irlandii, tak. 23 na małej powierzchni, tak? Bo to 1,5 miliona mieszkańców, ja mówię o Irlandii Północnej. Mała liczba mieszkańców, bo to 1,5 miliona mieszkańców, mniej niż województwo pomorskie, 23 partnerstwa, które w zasadzie skupiają pełną aktywność obywatelsko-gospodarczą, polityczną. To dla nas jest trudne do wyobrażenia. Władza polityczna, tak jak oni się tam śmieją, taki samorząd ich zajmuje się parkami, cmentarzami, ulicami, takimi rzeczami, a wszystko, co jest do wykonania praktycznego, od edukacji poprzez inwestycje, robią te partnerstwa. Ale one są potężne. To są potężne instytucje, akurat modelowo tam zorganizowane, zarządzane są przez 27 osób. 21 osób, 7 z samorządu, 7 z organizacji pozarządowych, 7 z biznesu. Oczywiście tryb wyłaniania tych osób jest tam tradycyjny już i tak dalej. Także każdy z tych partner, one miały tak partnership, czyli partnerstwo i nazwa dzielnicy, którą oni się zajmują, nazwa rejonu, którym się zajmują. I właściwie wszystkie sprawy inwestycyjne, gospodarcze i tak dalej oni podejmują. Oczywiście nie są jedynym gospodarzem, bo firmy osobno sobie działają też przecież, prawda, w niezależnym kraju. Organizacje też poza tymi partnerstwami działają, ale jeśli chodzi o taki rozwój skumulowany, to naprawdę tam się właściwie wszystkie prawdziwe decyzje były podejmowane. No oczywiście na nasz rynek przenieść to jest bardzo trudno, bo Irlandia od dołu była budowana, a nie od góry. My mamy strukturę od góry budowana, jak we Francji. Dlatego samorząd i biurokracja jest tak silna. Społeczności lokalne są słabiutkie, rozbite, niezorganizowane, kompletnie ze sobą nie współpracują i to jest naszą słabością, prawda? I ta Wasza rada jest szansą. Dlaczego się tak władza boi? Bo będzie z kimś musiała się liczyć. Ja chciałam powiedzieć, bo Irlandia, ja byłam też na takiej wizyty studyjnej, to akurat w klubach mam, to były Niemcy. No dobra, no w Niemczech wiadomo, to pewnie tak jak w Irlandii, tak? Nie, zupełnie nie. No dobra, nie. Chodzi o to, że jest 20 lat doświadczeń, że no wiadomo, oni szybciej to wszystko mają i tak dalej, i tak dalej. Teraz są też nowiorki. Ale były też dziewczyny z Czech i Węgier i one do nas mówią, u nas jest to samo. Od 20 lat współpracujemy z samorządem, samorząd nam oddaje po prostu zadania, tak? Oni się tym nie interesują. I wtedy no, ja byłam szokowana, bo mówię, dobra, Niemcy okej, nie? Oni jak gdyby tam inaczej się rozwijali. Przegrali wojnę w końcu. Dokładnie, ale tak, jak gdyby trochę inaczej. A Węgry i Czechy, no to wydawałoby się, że oni się rozwijają tak jak my. Że to jest ten sam poziom po prostu rozwoju społeczeństwa, nie? A to się okazuje, że nie, oni są lata świetne w stosunku do nas. I byłam... No,